nkwifurije kugira ibihe byiza cyane aho uherereye hose ku isi. Akaba Dani Ceballos nyuma yo kwitwara neza cyane kuri match ya Manchester City, Arsenal irashaka kumugumana, ikaba igiye kumutira umwaka umwe hanyuma igashyiramo option yo kumugura miliyoni 20 z'amapaundi muri sama itaha ya 2021. Manchester City ikaba igiye kurega Javier Tebas, perezida wa La Liga, nyuma y'amagambo menshi cyane kabisa agenda azana ku ikipe ya Manchester City. Tammy Abraham, rutahizamu w'ikipe ya Chelsea, akaba ashaka kongera amasezerano n'ikipe ya Chelsea, ariko agomba kubanza kuganira na Frank Lampard akamwemeza nimba azamuha umwanya wo gukina muri iyi myaka igiye kuza, nyuma y'uko Chelsea iri kugenda yigurira abakinnyi b'amashanyarazi. Chelsea kandi nyuma y'uko ibya Ben Chilwell biri kugenda bigongana kabisa binanirana mu ikipe ya Leicester City, akaba rero batangiye gushyira imbaraga cyane gushaka Nicolas Tagliafico, umusore ukinyuma ku ruhande rw'ibumoso mu ikipe ya Ajax Amsterdam yitwa Ismail Yassar. Liverpool yatangiye kumushaka, Liverpool ikaba itangaza ko uyu musore afite quality kabisa zimeze neza nk'isa Sadio Mane, dore ko banaturuka mu gihugu kimwe cya Senegal. Dejan Lovren akaba ari gushakishwa cyane n'ikipe ya Zenit St Petersburg mu gihugu cy'Uburusiya. Ikipe ikaba iri gutanga miliyoni 9 z'amapaundi mu gihe Liverpool iri gushaka miliyoni 15. Yitwa Paul Pogba, twamaze kumenya ko Manchester United yamaze kumupropose imyaka 5, ariko amakuru angeraho akakanya akaba ambwira ko Manchester United ishaka kumuhemba 325 by'amapaundi ku cyumweru, yakomitinga gusinya gusiyo kontara igahitimo miliyoni 12 za bonus. Jadon Sancho aracyashakishwa cyane n'ikipe ya Manchester United, ikaba rero ishaka kumukura mu ikipe ya Borussia Dortmund irifuza miliyoni 100. Man United iri hafi kuzemera kabisa, ariko amakuru agira kuri Rugimba na Talk Sport akaba tubwira ko Jadon Sancho yamaze kumvikana na Man United 250 by'amapaundi ku cyumweru. Yitwa Patrick Van Aanholt kabisa, uyu nguyu yitwa Wifizaha. Aba basore bombi bakaba bari gushakishwa cyane n'ikipe ya Newcastle, bakina ikipe ya Crystal Palace. Yitwa Adama Traoré, akaba ari umuwingu ukomeye cya ikipe wa Southampton mu gihugu cy'Ubwongereza, nk'uko ikinyamakuru The Sunday Times kibitangaza. Akaba ngo uyu musore wa Southampton yabwiye ikipe yose ishaka Adama Traoré kagurishwa kuri miliyoni 135 z'amapaundi. Adamu Rarana arava mu ikipe ya Liverpool muri iyi saison, akaba ari gushakishwa n'amakipe rero ageze kuri 4 harimo Burnley, Everton, Brighton ndetse n'ikipe ya Leicester City. Ian Wright akaba amaze gutangaza ko afite amakuru yizewe yuko Kalidou Koulibaly yamaze kurangizanya n'ikipe ya Manchester City. Yitwa Nigel Pearson, akaba umutoza w'ikipe ya Watford, amaze kwirukanwa kuri uyu munsi wo ku cyumweru. Akaba rero ari umutoza wa gatatu muri iyi saison ikipe ya Watford yirukanye, nyuma ya Javi Garcia birukanye mu kwezi kwa 9, Quique Sanchez Flores birukanye mu kwezi kwa 12. Uyu nguyu nawe rero bakamwirukanye. Ninde ukurikiraho? Benshi bakaba bahuriza ko Big Sam ashobora kuba ari wifatiye ikipe ya Watford. Nagira ngo dufate uyu mwanya twongere duhe icyubahiro Jose Mourinho, nyuma yo gufata Tottenham Hotspur iri ku mwanya wa 14 akaba yigejeje ku mwanya wa 6. Uyu mugabo akaba yarabonye amanota menshi kuva afashe ikipe ya Tottenham Hotspur nyuma ya Man City ndetse na Liverpool, niwe wabonye amanota menshi cyane. Jose Mourinho mwanditse tukamuha icyubahiro nanone. Ndagira ngo kandi twongere duhe icyubahiro Sergio Ramos. Uyu mugabo akamaze gukina match 700, akamaze gutsinda ibitego 100, hanyuma uyu munsi akaba ari meilleur buteur wa 10 muri iyi saison muri La Liga. Les amis, hari abakinnyi begereje guhagarika umupira w'amaguru. Ndagira ngo mumbwire ninde uri bugende muri isama. Hari Zlatan Ibrahimovic afite imyaka 38 akina ikipe ya AC Milan. Hari Daniel Alves akina Sao Paulo afite imyaka 36. Hari Joao Miranda akina ikipe ya Jiangsu Suning ku myaka 35. Hari Iniesta uri muri Japan muri Kobe afite imyaka 35. Hari Wayne Rooney uri muri Derby County afite imyaka 34. Hari Frank Ribery ukinira ikipe ya Fiorentina ku myaka 36. Les amis, shyira muri comment umbwire ninde mukinnyi ubona ugiye kuritaninga muri isama. Bihe byiza cyane.